Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, sayyidina maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala al-musannif al-imam Abu Hamid Muhammad bin Muhammad al-Ghazali rahimahullah wa nafa'ana bi ulumih. Keutamaan menyempurnakan rukun-rukun salat. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Mathalus salatil maktubati kamathalil mizan. Man aufa istaufa." Artinya, perumpamaan salat fardu adalah seperti perumpamaan timbangan. Barang siapa memenuhi, maka ia menyempurnakan. Maksudnya, barang siapa menyempurnakan akan timbangan itu, maka dia berhak mendapat ganjaran atau balasan yang sempurna jua. Yazid Ar-Raqasyi berkata, salat Rasulullah itu rata, seolah-olah ditimbang. Artinya, sembahyang Nabi itu kada terlalu ancap, kada terlalu gimit, kada terlalu lambat. Artinya, sembahyang Nabi kita itu rata, seolah-olah ditimbang. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Innar rajulaini min ummati layaqumani ila salati wa ruku'uhuma wa sujuduhuma wahid, wa innama baina salataihima ma bainas sama'i wal ard." Artinya, sesungguhnya dua orang dari umatku berdiri untuk salat, di mana ruku' dan sujudnya itu satu, sama. Dan sesungguhnya apa yang di antara keduanya adalah apa yang antara langit dan bumi. Maksudnya, ada dua orang yang sembahyang, sama bacaannya, sama gerak-geriknya, sama panjangnya, sama rakaatnya, tapi nilainya di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala jauh seperti langit dan bumi. Yaitu beliau menunjuk, mengisyaratkan kepada kekhusyuan. Nang saikung sembahyang bujur sama lawan nang tadi, cuma ini khusyuk. Nang saikung ini kada. Nah, maka nilainya di sisi Allah sama jaraknya antara langit dan bumi, antara dua orang yang sembahyang tadi. Dan Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "La yanzurullah yaumal qiyamah ilal abdi la yuqimu sulbahu baina ruku'ihi wa sujudihi." Artinya, pada hari kiamat Allah tidak memandang, kada memperhatikan, kada menghiraukan hamba yang tulang belakangnya tidak tegak di antara ruku' dan sujudnya. I'tidal. Artinya, orang ini sembahyang i'tidalnya itu kadada tuma'ninah. Bila sembahyangnya ini kadada tuma'ninah, i'tidal, berarti sembahyangnya pun kada sah. Karena tuma'ninah merupakan salah satu di antara rukun-rukun sembahyang. Jadi tuma'ninah itu artinya adalah i'tidal di sini seperti kita berdiri semula. Sujud, habis sujud kita i'tidal. Ruku', ruku', habis ruku' i'tidal. Nah, tegaknya berdiri kita waktu i'tidal itu seperti kita berdiri membaca Fatihah. Tegak. Bila kurang pada itu, berarti kita kada bertuma'ninah ngarannya. Jadi umpamanya rata awak kita waktu berdiri, waktu qiyam, nah kemudian Allahu Akbar ruku, kaina sami Allahu liman hamidah, musti tabulik kaya asal. Tabulik kaya asal, tegak. Bila bingkuk sedikit aja, berarti kada tuma'ninah ngarannya. Amun sambahyang baancak-ancak, ya nang kaya itu. Kada batumakninah lagi. Nah, Allah kada menghiraukan orang itu pada hari kiamat, kada memandang, kada mengasihinya. Dan Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Ama yakhaful ladzi yuhawwilu wajhahu fis shalah ay yuhawwilallahu wajhahu wajha himar." Artinya, tidakkah takut orang yang mengalihkan mukanya di dalam salat, bahwa Allah mengalihkan, merubah mukanya sebagai muka keledai. Maksudnya, orang yang sembahyang itu menulih ke kiri atau ke kanan. Sembahyang misalnya, ada bebunyi nang apakah sebelah situ, nah mencangangi. Itu kada membatalkan sembahyang kalau sekali itu aja. Cuma merusak akan kekhusyuan sembahyang, merusak akan nilai sembahyang. Tidakkah takut orang yang mengalihkan mukanya di dalam salat, bahwa Allah mengalihkan, merubah mukanya sebagai muka keledai? Artinya, kada takutankah orang nang menulih sembahyang ke kiri ke kanan itu, nah, muhanya dirubah Allah menjadi muha himar. Artinya, bisa aja orang nang sembahyang hulingang-hulingang itu wajahnya diganti Allah dengan wajah himar. Dan beliau sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man shalla li waqtiha wa asbagha wudu'aha wa atamma ruku'aha wa sujudaha wa khusyu'aha, kharajat wa hiya bayda musfirah. Taqulu hafizakallah kama hafiztani. Wa man shalla li ghairi waqtiha wa lam yusbigh wudu'aha wa lam yutimma ruku'aha wa la sujudaha wa la khusyu'aha, kharajat wa hiya sauda muzlimah, taqulu dayya'akallah kama dayya'tani, hatta idza kanat haitsu syaa Allah, luffat kama yulaffu tsaubul khalaqu, fayudrabu biha wajhuhu." Artinya, barang siapa yang sembahyang dengan salat pada waktunya, dan ia menyempurnakan wudunya, ia sempurnakan rukuknya, sujudnya, dan khusyuknya, maka salat itu naik dalam keadaan putih cemerlang sambil berkata, "Semoga Allah memeliharamu sebagaimana kamu memelihara saya." Dan barang siapa salat di luar waktunya, dan dia tidak menyempurnakan wudunya, dan tidak menyempurnakan rukuknya, sujudnya, dan khusyuknya, maka salat itu naik dalam keadaan hitam gelap sambil berkata, "Semoga Allah menyia-nyiakanmu sebagaimana kamu menyia-nyiakan saya." Sehingga apabila salat itu sekiranya dikehendaki Allah, maka salat itu dilipat sebagaimana kain usang, sebagaimana kain usang itu dilipat, lalu dipukulkan ke wajahnya orang yang sembahyang tadi. Dan Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Aswa'un nasi sariqatan alladhi yasriqu min salatihi." Artinya, sejahat-jahat manusia mencuri adalah orang yang mencuri dari salatnya. Mencuri salat artinya apa? Kada batuma'ninah. I'tidalnya kada tuma'ninah, rukuknya kada tuma'ninah, sujudnya kada tuma'ninah, duduk antara dua sujudnya kada tuma'ninah. Nah, melakasi, maancapi sembahyangnya. Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu dan Salman radhiyallahu anhu berkata, salat itu takaran. Barang siapa yang memenuhi, maka ia telah menyempurnakan. Dan barang siapa yang mengurangi takaran, maka ia telah mengetahui apa yang difirmankan Allah mengenai orang-orang yang mengurangi takaran. Orang-orang yang mengurangi takaran diancam Allah dengan wailun lil mutaffifin. Azab yang sangat bagi orang yang mengurangi takaran atau timbangan itu. Keutamaan jamaah. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Salatul jamaah tafdulu salatal fadz bi 27 darajatan." Artinya, salat berjamaah itu melebihi salat sendirian dengan 27 derajat. 27 kali lipat. Jadi, para ulama menyimpulkan banyak keuntungan-keuntungan yang didapat oleh orang yang sembahyang berjamaah daripada orang yang sembahyang sendirian itu. Antara lain mereka menyebutkan, pertama, al-masyu ilal masjid, berjalan ke masjid. Amun sembahyang di rumah surangan, kada terdapat fadilatnya berjalan ke masjid itu. Nah, kalau berjamaah, ada pahala berjalan ke masjid. Maka Rasulullah mengatakan, berjalan ke masjid itu setiap langkahnya meninggikan derajat dan menghapuskan dosa. Makin jauh masjid nang dituju, makin afdal, makin banyak pahalanya artinya. Yang kedua, dukhulul masjid, masuk masjid. Masuk masjid dengan niat sembahyang berjamaah itu satu pahala. Amun sembahyang di rumah, kada dapat itu. Yang ketiga, iktikaf. Iktikaf di masjid ada pahalanya. Berdiam di masjid dengan niat iktikaf, pahala. Walaupun 5 menit. Nah, amun di rumah kada kawa iktikaf. Yang keempat, salat tahiyatul masjid. Kalau di rumah, kadada salat tahiyatul masjid. Di masjid kita dapat pahala tahiyatul masjid itu, walaupun kita kada memperbuat sembahyang tahiyatul masjid. Misalnya kita ke masjid, orang sudah tuntung azan, langsung sembahyang qabliyah isya atau maghrib atau zuhur atau asar. Masuk masjid langsung sembahyang qabliyah karena orang sudah azan. Nah, sekaligus kita dapat pahala tahiyatul masjid. Walaupun kita kada sembahyang tahiyatul masjid, tapi dapat pahala tahiyatul masjid. Namun di rumah kada ada tahiyatnya. Yang kelima, fadilatnya orang sembahyang berjamaah itu ta'awun alat ta'ah. Tolong menolong atas taat. Imam dengan makmum, makmum dengan makmum yang lainnya itu saling tolong menolong dalam ketaatan. Makin banyak orang yang datang berjamaah, makin banyak pahalanya. Nah, jadi dengan berjamaah itu kita dapat pahala wa ta'awanu 'alal bir, bertolong-tolong dalam kebaikan. Sambahyang surangan di rumah, kada ada menolong kepada taat. Yang keenam, sembahyang berjamaah itu ada intizarul jamaah, menunggu jamaah. Duduk misalnya di masjid, menghadang imam. Nah, selama duduk menghadang imam, menunggu imam itu dihitung oleh Allah sembahyang. Dihitung oleh Allah sembahyang. Jadi kita menunggu imam seperapat jam hanyar datang. Seperapat jam itu walaupun kita duduk biasa aja, dihitung oleh Allah pahalanya sama dengan pahala sembahyang. Nah, amun di rumah kada dapat pahala itu. Yang ketujuh, orang sembahyang berjamaah itu istighfarul malaikat, dapat istighfar dari malaikat. Malaikat memintakan ampun kepada Allah terhadap orang-orang yang sembahyang berjamaah. Nah, malaikat memintakan ampun. Dan bila malaikat memintakan ampun, pasti diampuni oleh Allah. Sembahyang di rumah kada dapat istighfar malaikat. Yang kedelapan, syahadatul malaikat. Malaikat menyaksikan nanti pada hari kiamat bahwa pulan bin pulan ini adalah ahli masjid, pulan bin pulan ini ahlinya langgar, karena dia aktif sembahyang berjamaah di langgar atau masjid. Yang kesembilan, as-salamah minasyaitan. Selamat dari syaitan. Karena begitu orang kamat, begitu orang kamat, syaitan bukah. Sampai ke mana suara kamat itu kada terdengar lagi. Nah, jadi orang sembahyang berjamaah itu selamat daripada gangguan, godaan syaitan. Orang sembahyang surangan kada terhindar daripada syaitan. Yang ke-10, taswiyatus sufuf. Ada pahala meratakan saf. Makanya jar Nabi, "Istawu sufufakum," meratakan saf kamu. Nah, kita meratakan saf itu ada pahalanya. Amun di rumah kada dapat saf sembahyang sorangan. Ke-11, fadilatus saffil awwal in kana fihi. Fadilat saf pertama jikalau dia sembahyang di saf pertama. Rasulullah seringkali mendoakan agar orang yang sembahyang di saf awal itu dapat rahmat. Fadilatus saffil awal, fadilat saf pertama. Sembahyang sorangan kada dapat saf. Jadi kalau kita sembahyang berjamaah, misalnya imam Allahu Akbar, kita datang berdua, kita datang berdua, kita sembahyang di belakang imam. Imam itu di tengah-tengah antara kita berdua. Ini aturan saf supaya dapat pahala saf. Karena pahala saf ini bila kita langgar, kita kada dapat keutamaan fadilatnya saf itu. Jadi umpamanya ini imam, nah, kita datang berdua, kita datang di tengah-tengah. Imam posisi di tengah-tengah kita. Saikung di sebelah kanan, saikung sebelah kiri. Jangan mengambil ke kanan kedua-duanya, jangan. Imam mesti di tengah-tengah. Nah, kayanya kalau datang orang nang ketiga, hanya sebelah kanan banyaki, tarus sebelah kanan hibak. Datang pulang, hanya kiri hibaki sebelah kiri itu. Lalu hibak saf pertama, datang orang. Ka mana baandak orang nang datang nang saikung ini? Di belakang imam, ambil ke kanan sedikit. Jangan dibuntu sebelah kanan sana sembahyang kejauhan pada imam. Nah, jadi sebelah kanan tapi di belakang imam. Nah, kayanya datang selanjutnya tarus diulah nang ke sebelah kanan dahulu, hibak hanyar nang sebelah kiri. Itu aturan saf, bila mana kada ditepati ini tuh kada dapat pahala saf. Misal saf pertama hibak, datang kita sorangan ke hujung sebelah kanan sana sorangan sembahyang, kada dapat pahala saf karena menyalahi aturan saf. Yang ke-12, idraku takbiratil ihram ma'al imam. Ada pahala memperdapati takbiratul ihram beserta imam. Artinya, kalau kita mendangar takbiratul ihram imam dan kita berada di belakang imam, itu pahala tersendiri. Nah, dapat pahala tersendiri. Yang ke-13, keutamaan sembahyang berjamaah itu adalah al-amnu minas sahwi ghaliban. Aman. aman daripada lupa kebiasaannya, kebanyakannya. Kalau sembahyang sorangan tuh bisa rancak lupa, dua rakaat kah, tiga rakaat kah. Nah, kalau sembahyang berjamaah jarang itu ada. Aman daripada kelupaan. Yang ke-15, yang ke-14, yang ke-14 husulul khusyuk. Sembahyang berjamaah ini hasil khusyuk. Kalau sembahyang sorangan belum tentu khusyuk. Nah, maksudnya adalah kalau kita misal di dalam musala atau masjid itu ada 50 orang. 50 orang ini satu yang khusyuk. 49-nya kada nang khusyuknya. Satu aja nang khusyuk. Nah, nang satu nang khusyuk ini akan memberikan berkah kepada yang lainnya sehingga menjadi khusyuk semua dinilai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, ini untungnya sembahyang berjamaah. Amunnya sorangan, bilanya khusyuk, ya khusyuk, bila kada, kada ada yang membantu. Yang ke-15, tahsinul hay'ah. Sembahyang berjamaah itu antara lain pula keutamaannya adalah membaguskan keadaan. Kalau kita sembahyang di rumah sorangan, bebarang haja. Kada kaya sembahyang berjamaah, bajunya bagus, tapihnya bagus, semuaan bagus. Meminyak harum kadang-kadang handak ke masjid. Mun sembahyang sorangan, bisa kada taatur nitu. Nah, keutamaan sembahyang berjamaah. Yang ke-16, irghamus syaitan, menghinakan syaitan. Orang berduyun-duyun kampung tu ke masjidan sembahyang, syaitan merasa hina, syaitan merasa terkalahkan, menghinakan syaitan. Yang ke-17, as-salamah minan nifaq, selamat daripada kemunafikan. Rasulullah mengatakan, orang munafik kada akan bisa sembahyang berjamaah Isya dan subuh. Dengan adanya berjamaah terhindar daripada kemunafikan. Yang ke-18, raddus salam alal imam. Orang sembahyang berjamaah itu menjawab salam imam. Kan imam, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah." Kita yang di belakang, "Assalamualaikum warahmatullah." Menjawab salam imam. Sambil sorangan kada ada itu. Yang ke-19, izharu syiaril Islam, menampakkan syiar Islam. Berpahala jua. Yang ke-20, izalatut tuhmah, menghilangkan sangka-sangka. Mun kita ni sembahyang di rumah aja kada sing kalanggaran, itu sangka orang kena kada baik. Sembahyang jua si anu ni kada talihat ka langgar. Amun sembahyang saku si anu nitu bulan bin bulan itu kada pernah ka langgar-langgar turun. Nah, menghilangkan sangkaan itu kalau kita berjamaah, hilang sangkaan itu. Orang selamat artinya. Yang ke-21, masyhudun bil khair wal iman, disaksikan dengan iman dan kebaikan. Hadis mengatakan orang yang sembahyang berjamaah itu pastikan bahwa dia beriman, pastikan bahwa dia ahli kebaikan. Yang ke-22, al-intifa bil ijtima' ala zikrillah. Mengambil manfaat dengan berkumpul zikrullah. Orang berjamaah itu berkumpul, berzikir kepada Allah. Orang berzikir berjamaah itu lebih banyak pahalanya daripada berzikir sendirian. Yang ke-23, al-ulfah bainal muslimin, berjinak-jinakan antara orang muslim. Dengan adanya turun ke langgar, turun ke masjid, saling betakun keadaan, saling tahu keadaan tetangga. Nah, ulfah, kejinakan antara orang muslim. Yang ke-23, yang ke-24 nih, istima'u qiraatil imam, mendengar bacaan imam. Yang maghrib, isya, subuh kita mendengar imam baca Quran. Nah, mendengar bacaan Quran itu pahala bagi kita. Yang ke-25, at-ta'min ma'al imam, mengucap amin bersama imam. ولا الضالين. Amin. Jar makmum lawan imam sama-sama baimbai. Nah, bila taimbai aminnya imam dan makmum, maka Allah akan mengampuni dosa mereka itu. Orang sambahyang berjamaah dapat ngitu. Nang ke-26, ittiba'us sunnah. Sembahyang berjamaah berarti orang ini ada orang ahli sunnah. Dia pengikut sunnah. Nang ke-27, al-mautu ala husnil khatimah, matinya orang ini nanti husnul khatimah. Karena ujar Nabi, siapa-siapa nang handak mati dalam keadaan Islam, hendaklah sembahyang berjamaah. Nah, jadi 27 nang didapat oleh orang yang sembahyang berjamaah ketimbang orang nang sembahyang surangan tadi. Nah, salatul jamaah tafdulu salatal fadz bi 27 darajah. Salat berjamaah itu melebihi salat sendirian dengan 27 derajatnya. Abu Hurairah meriwayatkan bahwasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam merasa kehilangan beberapa orang pada sebagian salat. Lalu beliau bersabda, "Laqad hamamtu an amura rajulan yusalli bin nasi summa ukhalifa ila rijalin yatakhallafuna anha fa uharriqa buyutahum." Artinya, sungguh aku berkeinginan, ujar Nabi, untuk memerintahkan seseorang laki-laki untuk salat dengan manusia. Kemudian aku berpaling kepada orang-orang yang ketinggalan daripadanya, lalu aku bakar rumah-rumah mereka. Jar Nabi, aku ada rencana. Karena begitu kamat, nang lain kusuruh jadi imam. Aku mengontrol masyarakat nang kada berjamaah. Siapa kada berjamaah, aku bakar rumah mereka. Dan dalam riwayat lain, "Summa ukhalifa ila rijalin yatakhallafuna anha, fa amura bihim fatuharraqu alaihim buyutuhum bihazmil hatabi, walau alima ahaduhum annahu yajidu azman saminan aw marmataini la syahidaha, yakni salatal isya." Artinya, kemudian aku berpaling kepada orang-orang yang bertinggal daripadanya sembahyang berjamaah, lalu aku menyuruh mereka, lalu rumah-rumah mereka dibakar dengan seikat kayu bakar. Dan seandainya seorang dari mereka mengetahui bahwasanya ia mendapat tulang yang gemuk atau dua buah delima, niscaya ia menghadirinya, yakni salat Isya itu. Utsman radhiyallahu anhu berkata dengan marfu', "Man syahidal isya faka'annama qama nisfa lailah, wa man syahida subha faka'annama qama lailah." Artinya, barang siapa yang menghadiri sembahyang Isya berjamaah, maka seolah-olah ia mendirikan setengah malam, beribadah setengah malam. Dan barang siapa yang menghadiri subuh, maka seolah-olah ia mendirikan beribadah satu malam. Orang nih, Isya berjamaah, subuh berjamaah, itu sudah dianggap orang ini menghidupkan malam dengan ibadah. Sudah dianggap menghidupkan malam dengan ibadah. Dan Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man shalla salatan fi jama'atin faqad mala'a nahrahu ibadatan." Artinya, barang siapa yang salat dengan berjamaah, maka ia telah mengisi lehernya dengan ibadah, memenuhi badannya dengan ibadah artinya. Kenapa? Karena samuaan baibadah. Orang sambahyang berjamaah itu mata jangan ke pasahapan, ibadah. Telinga mendengarkan bacaan imam, samuaan gerak-geriknya adalah ibadah. "Man shalla salatan fi jama'atin faqad mala'a nahrahu ibadatan." Artinya, barang siapa yang salat dengan berjamaah, maka ia telah mengisi lehernya dengan ibadah. Nah, keutamaan-keutamaan sembahyang berjamaah tadi dan ancaman-ancaman bagi orang nang kada sembahyang berjamaah itu ditujukan untuk kaum laki-laki yang balig, berakal, merdeka, sihat. Bagi kaum perempuan kada diancam dengan sedemikian ancaman kalau kada sembahyang berjamaah. Dan menurut para ahli fikih, bahwa perempuan-perempuan itu alangkah baiknya mereka mendirikan jamaahnya di rumahnya masing-masing. Itu paling baik. lebih ganal pahalanya daripada umpat ke masjid atau ke langgar, ke musala. Dalam kitab, banyak kitab-kitab fikih mengatakan demikian. Jadi bini-bini misalnya di rumah, umanya jadi imam, anak bini-bininya jadi makmum, nang mangganingi di rumah jadi makmum, sambahyang bajamaah di rumah, lebih afdal itu daripada umpat ke masjid bajamaah atau turun ke langgar bajamaah. Terutama apalagi kepada perempuan-perempuan nang masih muda. Itu menurut hukumnya. Amun handak mencari ganal pahala, sambahyang di rumah aja bajamaah, kada usah ke masjid. Cukup nang ibunya jadi imam, nang anak-anak biniannya maikut di belakang, sudah bajamaah ngarannya. Lebih afdal itu.